Chère femme noire, femme africaine, femme du monde, belle dame. Et avec respect, je viens vous écrire cet hommage qui émane de mon âme. J'ai tant d'éloges à votre égard, à vous qui représentez le sort de ce qui mérite vraiment qu'on acclame. Et c'est dommage que je ne puisse tout épancher avec mon calame. Bravo à vous nos mères, à vous nos femmes, à vous nos sœurs. J'avoue que je ferai encore des vers pour dire que vous êtes des fleurs. Au quotidien, vous vivifiez nos cœurs, de surcroît vous faites notre bonheur. Guerrière du quotidien, respect à nos mamans. Diverses tâches à la fois, pourtant elles n'ont que deux bras. Un cœur à nous dulciner, nos âmes sœurs et compagnes. Un homme qui réussit, on sait tous qui l'accompagne. Tantangere miel nalen gachenga la mayem jigen argen samngen bolengen te yoramngen gon yalla may xel faaw ñu dekk ci orman len cepp ci aduna ma xepi gi saretan naka jek man jigen fi wak may laq dina way di jëf rek ngay kontan wallahi yaay jamba yow rek ka wara ba déjà nous porter pendant 9 mois il faudrait bien sûr être rempli de générosité. Nous supporter comme frère, mari, fils, femme, t'as vraiment montré l'être admirable que tu es. Nous saluons au fond du cœur ces perpétuels sacrifices. Vous traitez comme des reines et mon combat de tous les jours. Je vous aime, mes dulcinées. Je vous aime, mes dulcinées. Veuillez recevoir ma plus haute considération, femme noire, femme africaine, femme du monde, belle dame. Puis avec respect, je viens vous écrire cet hommage qui émane de mon âme.